Sari kaham jotono haino hai lamsok phiro ani kwtal vlog o. Khorang hamya wng tongmani bagwi, khorang totra kosoi tongmani bagwi ang vlog khlaiya hinwi se tong tongmani hai phano kwbangma horni hortha hai salni salta hai hwnmani hai wngtha hinkhe mungsa vlog rok khaijak hinkhe khlaisinai tini kisa tei kisa pakukha khorang hinkhe. Uansugwi vlog khlaisinai uansugwi tongkha, norok nai tongdi ani vlog no. Iko nokhlao kuno khaina kwrwi haino berai tongo. Mai mui songwi paikha muya, muya chakhwi, wamilik muya. Amtwi current kwrwini awan se ma rwliya, grinder choliya wngkha ba. Current kwrwini bagwi awan rwjakya, haikheno current kwrwi, current phaikhe teisa abono songwi naise kutuk rwui teisa awan rwnai tongo. Sondrong hai tong baijadi ani channel no. Box sajaknai hai ma paila omo samung kaham solai tongkha hwnkhe bwswk omo dwkha. Udaipur o bara tongphuru rokni simi, Udaipur o bara tongphuru no omo hai khe bokong bai thangwi khajakmani tak phano nang tongkha, cha muthungo omo bai tabuk phano. Tei kutung box hai ri rwkha. Oi. Twi tung rasta hwnkhe sap pata rwgwna kwrwima, sap pata aro se dai tonwi. Aro bo cup se dai tono. Ko oro khe. Sap pata use na. Sepeto oro dud tonmani khok khogwi chamani jari o kuchugo ma tongkha. Mobile nainani sani manwi ani bai khe hai tongkha. Hei. Gin kajagwi tong. Cha wngkha. Chi cha colour sitrama. Video o se amtwi khe nukjago. Kaham ano. Chwng tabuk khe sarikni swrwng panda thangwi tonglaio. Pholano o hayungo. Chubana bagwi rohorkha. Nwng aswk khe khairokma gwnang. Bebakno rwbaikha. Nini pholano o hayungo. O hayung chubana bagwi chuba. Ang aphuru vlog hor wng thangkha, hwnkhe continue khaimaliya, hwnkhe tini ang continue khlaina naio. Hwnkhe aro jaga o parents rok baksa tongo, tei ang tola o baksa parents rok tongo ta. Hwnkhe so norok nai tongdi, tini vlog haino hai continue khlaikha vlog no ang, hwnkhe. So norok nai tongdi kwrwngwi soyawi skip ta khaijabadi. Kono khaina kwrwi yak bai ma. Silai machine no subjakya. Mwkhang bo naidi ta, bo borok. Borok kwbangma. Chwng suri panda o hin phaima se. Kaka ni samung kaisa nukha aro jaga o. Bon sai khna last. Kaka, sai khna last mo bahai khe. Ha? Bahai khe khlai. Ibo da? Ukuluk koi he khlai. Ako toma toma rok khlai. Oh, Burma tok bwtwi bo khlai, bibi hinle Burma. Ibo khe Turkey. Oh, Turkey bwtwi. Turkey bwtwi. Hai khlai tongma bwtwi tongo, tai silki. Silki rok. Silki tongma bwtwi. First time. Oh, ayo, fan de choli to. Fan. Abo khe fan rwi ma tono, bo. Khukhum bai kha. Boni adrota no narwknani bagwi baksa khumo. Ayang twlang tonwi o. Abo ma sibaiya. Bahagni de bumung sijak. Obo da koto tarikh o tongkha. Ayo, koi din khe homemade obo. Yak bai swnamwi, yak bai thang swnamwi tok khumproi tongkha hwnkhe obo hai khe. Kaka. Mwnang mang thangkha chwla. Kaka sonro tini chwng suri panda phaimani. Hwnkhe hai wngkha ta. School ni paikhe tei kunu phano kha watwi pene peng khe. Tei kunu phano khlaijak liya, thuka thui bachaui mai rok sungwi mai chai phaikha tei tini oro mai chanai phu phai se khwnao hwnkhe do hwnkhe borokni nokni khum kaijak rok kisa phunukgwna norokno. Aswk naithok naithok. Flashlight bai se ma phunuk se. Ibole bolong rogo nukmano se thaske tonwi rwkha. Omo twma bwswk. Omo twma swngkhe twi o se tongo, omo omtwrwno se kaham khe tong rwla ha. Yang bo bwskango vlogger wngnai ani dasong. Naithok suka. Kaka mama kaina bo. I nahande oro twi khe tonwi rijak nukliya ta. Omo hai le omo hai wngsukya, ano tongmani. Cactus. Oh, khai ha. Kherang bar se bo, kherang bar. Hinkhe tabuk hinkhe no mai rok chai pailaikha, hinkhe ang tinini bagwi khe vlog aswk jora no wngsinai, jotono hor kaham, teisa tei kaisa vlog kwtal twi phaiwi norok bai haino hai malai phi sinai. Jotono hambai kha logwi nai tongmani bagwi.